Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di-subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang penentangan terhadap mereka yang tidak menjauhi dunia dan kenikmatannya, dan wasiat supaya waspada terhadap godaannya. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Aisyah radhiyallahu katanya, Rasulullah SAW pernah melihat aku makan 2 kali sehari. Lalu baginda SAW bersabda, "Ya Aisyah, apakah kamu suka untuk melakukan sesuatu yang menyebabkan kamu menjadi sibuk selain dari sibuk mengisi perutmu? Makan 2 kali dalam sehari adalah kemubaziran, dan Allah tidak suka orang-orang yang berbuat mubazir." Dan di dalam riwayat yang lain Rasulullah SAW bersabda, "Ya Aisyah, kamu mengambil dunia dengan memenuhi perutmu lebih dari sekali dalam 1 hari adalah perbuatan mubazir, dan Allah tidak suka kepada orang-orang yang mubazir." Dalam riwayat Al-Arabi dari Aisyah radhiyallahu katanya, "Aku duduk sambil menangis di sisi Rasulullah SAW. Maka baginda SAW bertanya kepadaku, 'Apakah yang menyebabkan kamu menangis? Jika kamu mau mengikuti, maka cukuplah kamu dengan dunia ini seumpama bekal orang yang sedang mengembara dalam suatu perjalanan. Dan janganlah kamu bercampur gaul dengan orang-orang kaya." Dikeluarkan oleh At-Tirmizi, Al-Hakim dan Al-Baihaqi serupa dengan hadis di atas dengan sedikit tambahan, yaitu sabda Rasulullah SAW kepada Aisyah radhiyallahu, "Janganlah kamu menggantikan pakaian dengan yang baru kecuali setelah kamu menambalnya." Razin menukilkan hadis itu dengan tambahan. Urwah berkata, Aisyah tidak pernah menggantikan pakaian yang baru sehingga ia menjahit dan menambal pakaian itu jika sobek. Pada suatu hari ia membawa 80.000 dirham yang dibagikan oleh Muawiyah radhiyallahu anhu. Maka ia membagi-bagikan uang itu hingga tidak tertinggal satu pun pada petang harinya. Budak perempuannya berkata kepadanya, "Mengapakah engkau tidak membeli daging untuk kami dengan uang itu?" Aisyah berkata, "Jika kamu mengingatkanku tentangnya, pasti aku akan membelinya." Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Abu Jaifah radhiyallahu anhu katanya, "Aku pernah makan roti yang bercampur dengan kuah dan daging serta lemak. Maka aku pergi menemui Rasulullah SAW dalam keadaan kekenyangan. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, 'Lindungilah kekenyanganmu itu dari kami, wahai Abu Jaifah, karena orang yang paling kenyang di dalam dunia ini akan mengalami kelaparan yang dahsyat pada hari kiamat.' Sejak dari hari itu, Abu Jaifah tidak pernah makan sehingga memenuhi perutnya sampai ia meninggal dunia. Jika ia makan pagi, maka ia tidak akan makan malam, dan begitulah sebaliknya. Ia tidak pernah mengumpulkan 2 makanan dalam 1 hari. Maksudnya tidak pernah makan 2 kali dalam sehari." Dikeluarkan oleh Tabrani dari Ja'dah radhiyallahu anhu bahwa sesungguhnya Nabi SAW pernah melihat seorang lelaki yang mempunyai perut buncit. Lalu beliau bersabda sambil menunjukkan jarinya pada perutnya, "Jika perutnya tidak seperti ini adalah lebih baik untukmu." Dikeluarkan oleh Malik dari Yahya bin Sa'id bahwa sesungguhnya Umar bin Al-Khattab pernah menemui Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu yang sedang memikul daging. Maka Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, "Tidakkah seseorang dari kamu mau melaparkan perutnya untuk tetangganya dan anak-anak bapa saudaranya? Di manakah ayat ini menghilang dari kamu? Bismillahirrahmanirrahim. Wa yauma yu'radul ladzina kafaru 'alan nar azhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya
wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi khairil haqqi wa bima kuntum tafsukun. Dan ingatlah hari ketika orang-orang kafir di hadapan kepada dan ingatlah hari ketika orang-orang kafir dihadapkan ke neraka kepada mereka, dikatakan, kamu telah menghabiskan rezekimu yang baik dalam kehidupan duniamu saja dan kamu telah bersenang-senang dengannya. Maka pada hari ini kamu dibalasi dengan azab yang menghinakan kerana kamu telah menyombongkan diri di muka bumi tanpa hak dan kamu telah fasik. Quran Surat Al-Ahqaf ayat 20. Sebagaimana dalam At-Targhib dalam riwayat Al-Baihaqi dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya, Umar bin Al-Khattab pernah bertemu denganku dan aku baru saja membeli daging dengan harga 1 dirham. Ia bertanya kepadaku, apakah ini ya Jabir? Aku menjawab, keluargaku sangat ingin makan daging. Oleh kerana itu aku membelinya untuk mereka dengan harga 1 dirham. Penjelasanku membuat Umar radhiyallahu anhu mengulang-ulang apa yang telah aku katakan kepadanya. Keinginan keluarga sehingga kamu berangan-angan bahawa dirham itu datang dari kamu dan kamu tidak berjumpa dengan Umar. Dikeluarkan oleh Sa'id bin Mansur, Abdul bin Hamid, Ibnu Al-Munzir dan Al-Hakim dan Al-Baihaqi dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Umar radhiyallahu anhu telah melihat 1 dirham di dalam tangan Jabir radhiyallahu anhu, lalu bertanya kepadanya, dirham apakah ini? Jabir berkata, aku mau membeli daging untuk keluargaku kerana mereka sangat ingin memakannya. Umar radhiyallahu anhu pun bertanya, apakah setiap kali kamu menginginkan sesuatu, kamu akan membelinya? Kemanakah perginya ayat ini dari kamu? Wa yawma yu'radul ladzina kafaru 'alan nar azhabtum tayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi khairil haqq wa bima kuntum tafsukun. Dan ingatlah hari ketika orang-orang kafir dihadapkan ke neraka kepada mereka dikatakan, kamu telah menghabiskan rezekimu yang baik dalam kehidupan duniawi saja dan kamu telah bersenang-senangnya. Maka pada hari ini kamu dibalasi dengan azab yang menghinakan kerana kamu telah menyombongkan diri di muka bumi tanpa hak dan kamu telah fasik. Quran Surah Al-Ahqaf ayat 20. Dikeluarkan oleh Abdul Razak dan Ahmad di dalam kitab Az-Zuhd, Al-Askaru di dalam Al-Mawa'iz dan Ibnu As-Sakir dari Al-Hasan katanya, suatu ketika Umar radhiyallahu anhu pergi menemui anak lelakinya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu dan terdapat daging di dekat Abdullah di dalam rumahnya. Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, daging apakah ini? Abdullah radhiyallahu anhu menjawab, aku sangat menginginkannya. Kata Umar radhiyallahu anhu, jadi setiap kali kamu ingin sesuatu, kamu mesti memakannya. Cukuplah bagi seseorang itu sifat mubazirnya dengan makan makanan apapun setiap kali ia menginginkannya. Dikeluarkan oleh Ibnu Al-Mubarak dari Said bin Jubair katanya, telah sampai ke pengetahuan Umar radhiyallahu anhu bahawa Yazid bin Abu Sufyan makan berbagai jenis makanan. Oleh kerana itu Umar radhiyallahu anhu berkata kepada budaknya yang bernama Yarfa', jika kamu mengetahui bahawa ia akan makan malam, beritahulah aku. Ketika makan malam dihidangkan untuk Yazid, Yarfa' pun memberitahu Umar radhiyallahu anhu. Maka Umar pergi menemui Yazid, memberi ucapan salam dan meminta izin untuk masuk menemuinya. Yazid pun mengizinkannya. Yazid menghidangkan makan malamnya kepada Umar radhiyallahu anhu yang terdiri dari tasrid, roti yang dicampur dengan kuah dan daging. Lalu Umar makan bersamanya. Kemudian Yazid menghidangkan daging panggang kepada Umar dengan mengulurkan daging itu kepadanya, tetapi Umar menolaknya. Lalu Umar menolak pemberian Yazid itu sambil berkata, ya Allah, Yazid bin Abu Sufyan, adakah makanan setelah makanan? Demi dia yang memegang jawab Umar di dalam tangannya,
Sekiranya kamu berbeda dari sunnah kamu, maka pasti kamu akan keluar dari jalan kamu. Kanzul Umal. Alhamdulillah, itulah kisah tentang kehidupan para sahabat radhiyallahu anhum. Masih ada sambungan berikutnya. Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.